してるニュース口こなしたヴィーナスニヤニヤ笑ってる制圧は通じないまん丸の大きな瞳で多分振る舞った狂気の悪魔が劣るきっと飽きるまで音だろう書き留め込んだ錠剤血液のような酸っぱい匂いがまた充満していたな愛にすがって落ちてゆくただそれでも心は浮ついてる衝動的で少ししょってったあなたが綺麗でなくれなずんでいく切なの青春がこの瞬間に始まった気がしたNo. Anyone that hates themselves enough to still be here, you come here. Now, this is either a really good or a really bad time to say that. What?